Omu disiturikiti eya Buhweju abaine ebendera baaraganisa okuzikuuma mpaka omu ishengyero rya Uganda. Tugyendere kimwe tureebeke ngu twakora akaruuru kurungi, twabaasa kuhika omu paramenti, twaronda n'akaruuru ka purezidenti, tureebeke ngu furaaga ezi twazihitsyayo ahabw'okuba nimureeba nyine manifesito ya purezidenti Yoweri Museveni niyo ndikuza kukozesa ntairemu n'ebyangye. Tuzamu ti rutaro rw'abantu abeesimbire, ti rutaro rw'amagomborora, ti rutaro rw'ebyaro, n'omugisha gw'abanyabuhweju kushwijuma abeesimbire bakareeba ogwo orikubakwatira etaara, orikubakwatira ebendera ya Buhweju etari y'ekibiina, ya Buhweju akyemera hariya yagamba bakagira ngu ee Buhweju yagamba. Niinyenda kumanyisa abantu na munonga aba Buhweju West n'abanya-Uganda ngu nayesimba aha kibiina kya Independent kandi nakubaire ndi owa movement ei nkirikukunda n'ei ndikuhagira ahabw'okuba oburuuru bwaitu obwa primaries obwa movement bukashoba munonga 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 bwandeetera obutaikirizana kugira ngu nkasingwa. Mbwenu nagaruka kukonoorora ekyabaire kitakozirwe gye munonga. Aba nibashaba abanyabuhweju okubesiga n'okutoorana abeebembezi abaine engoga. Nyeteekateekire kujwekyera abanyabuhweju n'eiraka rihango omu paramenti, ninza kubabeera eiraka ery'omutindo. Buhweju egi ei murikureeba twinemu ebizibu nka bibiri ebirikuteganisa Buhweju. Eky'okubanza kya byona n'obuheereza bw'enguuto. Enguuto zo zikasiisikara zahwaho. Omu disiturikiti ey'Ibanda okwehandiikisa kwatambura kurungi kandi abeesimbire bataine kigombe ky'obutegyeki baine amatsiko kusinga abaine eza NRM. Oburemeezi oburi omu marwariro nkanye nkanye nka candidate wanye obu ndikureeba emibazi emibazi then na okufunda kw'amarwariro noshanga abarwaire barikuraara nanka egyo aha siminti. Itwe nitureeba ngu mwatuheereza akaruru nk'aba National Unity Platform nituza kukora aha nguuto. Enguuto ka nimbi, enguuto omuri Ibanda ka nimbi, waareeba nk'oruguuto rwa Kagongo it is the worst. Mbwenu ekyakurataho n'okurinda Purezidenti kwija akankwasa furaaga nka chairperson wangye, chairman wa NRM party. Abandi abayehandiikisa omu disiturikiti ey'Ibanda harimu John Paul Ninkusiima oine ebendera ya NRM. Eizooba eri ninsiima Ruhanga ahabw'okuba nayehandiikisa, Electoral Commission yampandiika, mbwenu naanye naaza omuri reesi. Niinyenda kusiima munonga abahagizi bangye ababaasa kuza kunsendekyereza n'abandi abari okwo ahabw'okuba twaba twine limited number y'abantu abashemereire kuba nibaija. Choma Xavier otwire ari omuny'eishengyero n'omwe omu bagarukire bataine kigombe bwanyima y'okusingwa Major David Guma. Mbwenu orikuba yaagifunire gye naaza kugumizamu n'ebendera ye. Orikuba yaagifunire kubi ebendera neeza kumurugaho atsigaze akati abe naatamburira aha kati nk'enkoni. Ninteera abantu omuranga mwena muteere akaruuru mutaine kukwatwa aha mukono. And if there is a government institution that has resources, it's National Water. But because of lack of leadership, inspiration, talk to this. Gashakwa Juliet Kyarisiima na Timothy Mushabe.